Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Fidèles auditeurs de Radio Maria, bonsoir. Depuis la semaine dernière, le mercredi des Cendres, nous avons commencé la période du Carême. Et l'Église nous enseigne que le Carême est un temps propice pour la prière en faveur des âmes du purgatoire. C'est un temps de conversion pour nous, les vivants, mais nous pouvons mettre à profit ce temps de prière intense, de partage et de jeûne pour nos frères défunts. Chers auditeurs, au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa qui vous présente l'émission Nos amis du purgatoire et à la réalisation, nous avons notre frère Ghislain Egouya. Le thème de ce soir porte sur la manière d'aider les âmes du purgatoire pendant le Carême. Comment aider les âmes du purgatoire pendant le Carême ? Et la parole de Dieu se trouve dans l'Évangile selon saint Luc, chapitre 5, verset 32. Luc 5, 32. Je ne suis pas venu appeler des justes, mais des pécheurs à changer d'attitude. Bayaya ya luzolo, beto ke na kulanda émission ya beto na ntangu ya Carême yayi. Bubu yayi ni vendredi ya zole yina beto ke na kuzonzila diambu ya Carême na bilunzi ya purgatoire. Na ndinga ya Nzambi, Saint Luc ke na kuzabisa beto, Mfumu Yezu me zonza: Mu kwisaka ve samu na bantu yina ke ve ya kubela, mu kwisaka ve samu na bantu ya mbote, kasi mu kwisaka samu na basumuki, pour que ba changer luzingu ya bawu. Ya ke ba Juifs vandi vunguta samu na inki Jésus me kwenda kudia na bantu ya masumu. Ni kuna Jésus ke na kuzonza na bawu: Mu kwisaka ve samu na bantu ya mbote, bayina ke ve na masumu. Mais mu kwisa samu na kubokila bayina ke na masumu, pour que ba kuviluka. Comment offrir ces sacrifices de Carême ? Le Carême est un moment de conversion où on pose des actes pour marquer et accompagner notre désir de conversion. Et on peut offrir tous ces sacrifices pour les autres. Les autres en tant qu'êtres vivants ou les défunts. Yinki beto lenda sala na ntangu ya Carême? Beto lenda pesa na Nzambi dikabu ya bampasi nyonso yina beto ke tala na ntangu ya Carême, yina beto ke ndima na kiminu, beto lenda kukabula yawu na Nzambi samu na bampangi. Na yina beto ke na kuzonza bampangi, ya kele bampangi yina ke ntete moyo, to bampangi yina me kufwa. Bayina me kufwa, bawu mpe ke na nsatu ya misambu ya beto, ya ba sacrifice nyonso yina beto lenda kusala na ntangu yayi ya Carême. Dieu se réjouit même du plus petit des sacrifices s'il est effectué avec amour. Sainte Thérèse de Lisieux l'avait compris. Selon elle, les sacrifices, aussi petits soient-ils, nous permettent d'avancer sur la voie de la sainteté. Ainsi, durant le Carême, qui est propice au sacrifice, on peut offrir ses efforts pour les âmes des défunts. Je cite : Tout ce qu'on vit, on peut l'offrir, y compris le jeûne, indique Don Paul Denizot, en précisant que pour les âmes, cela marque une étape dans leur purification. C'est une manière de les présenter au Seigneur et de demander leur paix, leur purification. Ba ke na kuzonza na beto ti, kima ni kima yina beto lenda sala, ata ya ke ya fioti, effort ni effort, sacrifice ni sacrifice beto lenda sala na ntangu yayi ya Carême samu na bilunzi ya purgatoire, kana beto me kusala yawu na luzolo, Nzambi ke ndimaka yawu. Nzambi me zonza ve ti na kubasisa bilunzi ya bampangi ya beno na purgatoire, beno fwana kusala ba miracle, beno fwana kusala mambu ya nene. Yandi ke na kuzonza ti ata diambu ya fioti yina nge ke sala samu na kuchanger luzingu ya nge, samu na kwenda na mantwala, samu na kubika masumu, Nzambi ke zaba kundima yawu, kana nge me kusala yawu na luzolo. Nge ke vene na mbongo ya kulomba messe. Mais nge lenda sosa wapi sacrifice nge lenda sala na kilumbu yina samu na kusoulager bilunzi ya purgatoire. Kana nge ke décider na kupesa maboko na bilunzi ya purgatoire, sacrifice ni sacrifice nge ke sala na luzolo, Nzambi ke kuyamba yawu, e bilunzi ya purgatoire ke zaba kuzwa bweso samu na yawu. Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus, yandi kubakulaka yawu. Ni yawu yina yandi ke na kuzonza ti sacrifice ni sacrifice, ata ya vanda ya fioti, ya ke pesa beto ngolo ya kudiata na nzila ya busantu. Ni yawu yina, na ntangu ya Carême, yina l'Église ke na kulomba na beto na kusambila mingi, na kujeûner, na kukabula na bampangi, nyonso yina beto lenda sala samu na bilunzi ya purgatoire, kana ntima ya beto ke ya kulunga, Nzambi ke kundima yawu. Tout ce qu'on vit, nyonso yina nge ke na kubwabana ya mpasi, kana nge me kukabula yawu samu na bilunzi ya purgatoire, Nzambi ke kundima. Ba effort yina nge ke sala samu na kudiata mbote na ntangu ya Carême, pesa yawu dikabu na Nzambi samu na kuvukisa bampangi yina ke na kutala mpasi na boloko ya purgatoire. Yina ni luzolo yina Nzambi ke na kulomba na beto. Beto fwana kuzimbana bampangi yina me bika luzingu ya ntoto yayi ve. Beto ke na kutala diaka bawu ve na meso ya musuni. Kasi na kiminu beto me zaba ti beto kele kintwadi. E bawu, meso ya bawu ke tourner vers beto, samu ti ni na beto ba ke na kuvingila secours yina ke diminuer bampasi ya bawu na étape ya purification yina ba ke na kubwabana. Kima ni kima, beto sala yawu na luzolo, e ya ke vanda mbote samu na bampangi ya beto. L'Église ke na kulomba na beto na kusambila, na kujeûner et na kukabula. En parlant des trois piliers du carême, la prière, le jeûne et l'aumône. Saint Macaire le Grand invitait ses moines à prier pour les défunts dans le désert. Le carême qui renvoie à ces jours que Jésus passa au désert est donc un temps plus propice pour prier pour les défunts. Une vraie école de l'amour et de charité, c'est un temps pour prier pour les autres. Ni kuna ba ke na kuzonza na beto ti ntangu ya Carême yina l'Église ke na kulomba na beto na kusala ba efforts, ya ke mbote samu na bilunzi ya purgatoire. Beto fwana kubaluka na bampangi. Le carême doit nous permettre de nous tourner vers les autres au lieu de nous replier sur nous-mêmes. Pensons aux autres, les vivants, mais n'oublions pas les défunts Parce qu'ils ont aussi besoin de nous, besoin de nos prières, besoin de nos jeûnes, besoin de nos aumônes pour être purifiés. Na manima ya nzimbu yayi, yina ya Ghislain ke tula, beto ke zaba ku continuer émission. Chers auditeurs, après ce coussin musical, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire et nous parlons ce soir de l'aide qu'on peut apporter aux âmes du purgatoire pendant le carême. Carême, temps fort de prière, temps de partage, temps de conversion. Avec tous ces efforts que l'Église nous demande pendant le temps de carême, nous voyons bien que c'est un temps propice à la prière pour les âmes du purgatoire. Samu ti beto lenda kupesa dikabu ya ba efforts nyonso yina beto ke sala samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire. L'Église ke na kulomba na beto na kusala ba efforts pendant le carême. Mais pour que ba efforts yina kuvanda ya mpamba ve, beto pesa yawu na Nzambi samu na bilunzi ya purgatoire. Et ni kuna mpe beto ke kuzwa ngolo ya kusambila ntangu nyonso, ya kusala ba efforts, ya kupenser na bampangi ya beto yina kufwaka, ke na kutala mpasi na boloko ya purgatoire. Ba efforts beto ke sala, ata ya vanda ya fioti. Beto nyonso lenda sala ba efforts mosi ve. Yi ke na bayina ke lendaka kusala ba sacrifices ya mingi. Mais ke na bayina ke lenda ve parce que nzutu ke na kusimba ve. Ou ba zaba ve wapi mutindu ba lenda sala ba sacrifices samu na bilunzi ya purgatoire. Mais kima ya ntete ni volonté. Luzolo, vouloir aider les âmes du purgatoire. Kilunzi ke twadisa na wapi mutindu beto lenda kupesa bawu maboko na ntangu yayi ya carême. Ba ke na kuzonza na beto une vraie école de l'amour et de charité. Ntangu ya carême, c'est un temps pour prier pour les autres. Parce que souvent, nous ne prions que pour nous-mêmes. Nous ne pensons qu'à nous-mêmes. Mais pendant le carême, essayons de nous ouvrir aux autres, les vivants aussi bien que les morts. Enfin, il ne faut pas oublier l'aumône qui représente le troisième pilier du carême avec la prière et le jeûne. Elle nous ouvre, c'est l'aumône, elle nous ouvre aux besoins des autres, notre prochain, ici-bas, mais aussi à celui qui est dans l'au-delà. Quand on parle du prochain, on ne doit pas voir que celui qui est vivant. Yina me kufwa, yandi mpe ke mpangi ya beto. Beto lenda kuzimbana yandi ve. Le vivant est notre prochain, mais le défunt est également notre prochain que nous ne devons pas oublier dans nos prières. En résumé, si l'aumône permet de subvenir aux besoins des pauvres de la terre, on peut aussi l'offrir aux pauvres du purgatoire. De nombreux saints étaient en effet convaincus que l'aumône vient en aide aux âmes du purgatoire. Si l'on pratique l'aumône en portant ce désir dans son cœur, on peut contribuer à hâter leur entrée au ciel. Beto ke zimbanaka ti Kima ni kima yina beto lenda kusala, effort ni effort beto ke lenda kusala, beto lenda kupesa yawu dikabu samu na bilonzi ya purgatoire. Mingi ke penser que ti na kuvukisa bilonzi ya purgatoire, il faut kaka la messe. C'est vrai que la messe est la prière par excellence. Yi ke ve na musambu yina me lutila lumeza. Mais kana mbongo ikele ve, nge lenda kusala kima ya nkaka, misambu ikele, ba efforts kele, yina nge lenda sala samu na kuvukisa bilonzi ya purgatoire. Nge lenda sala apostolat, nge ke ve na mbongo, mais nge me choisir jour na semaine yina nge ke sala apostolat. Ya ke vandaka mbote vendredi, parce que nge ke na kati ya méditation ya la Passion du Christ, et nyonso yina ke accompagner nge tii na ntangu yina nge ke kwisa sala chemin de croix. Et mingi mpe ke salaka chemin de croix kaka na ntangu ya Carême. Alors que l'Église nous dit que le chemin de croix est un exercice très important et très efficace pour les âmes du purgatoire. Nge ke sala chemin de croix nge mosi na inzo, nge ke méditer mpasi ya Christ, et dikabu yina ya sacrifice, ba efforts yina nge ke na kusala na chemin de croix, na ba résolutions yina nge ke na kubaka mpe par rapport aux stations, nge ke pesa yawu dikabu na Nzambi samu na bilonzi ya purgatoire. Beto sosa ve kaka ba mambu ya nene, mais beto banda ntete na ya fieti fieti. Si nge ke lenda ve kusala chapelet ya mvimba, na Carême yayi longoka kusala chapelet nyonso avec les cinq mystères. Et nge pesa na Nzambi offrande ya effort yina nge ke na kusala samu na kusala chapelet ya mvimba. Samu ti, i ke ba catholique mingi nge lenda ve kusala chapelet ya mvimba. Ba ke sala dizaine, ya me suka. Na kusala chapelet ya mvimba, yandi ke na kutala ya mingi. Là, on ne parle que du chapelet, on ne parle pas du rosaire, qui est constitué de quatre chapelets avec les quatre mystères. Si nge ke lenda ve rosaire nyonso, sala effort. En fait, pendant le carême, on doit sentir qu'il y a un changement dans notre vie. Nge mosi déjà na niveau ya ntima ya nge, nge ke zaba ti carême yayi, mu me sambila plus que d'habitude. Carême yayi, mu me longoka na kukabula na bampangi. Carême yayi, mu me longoka na kudiminuer kutonga. Carême yayi, mu me diminuer na kuvuna. Il faut qu'il y ait un effort. Kana effort kele ve, nge ke tala ti carême ke luta nge on dirait kaka maza. On doit sentir le changement. Nge mosi ntete. Si bampangi ke constater, ça c'est après. Mais nge mosi ntete faut nge zaba ti ya tieleka na carême yayi, mu me sambila plus que d'habitude. Mu me kabula plus que d'habitude. Mu vanda ve na mbongo, mais mu me sala apostolat. Apostolat ni inki? Kwenda visiter ba malades. Kwenda visiter ba personnes du troisième âge, ya quartier, ya paroisse. Nge ke ve na kima ya kupesa, mais présence ya nge déjà ke na kunatina yandi kilengi na ntima, parce que yandi vandi vingila ve visite ya nge. Mais le fait que nge me kwenda tala yandi, yandi ke na kutala ti oui, je compte encore pour les autres, surtout pour ceux qui sont abandonnés. Beto me zaba mambu ke na kuluta na ba famille ya beto, si nge me kuma na basuki ya pembe, nge me kuma ndoki. Ba me abandonner nge, ba bana ke visiter diaka nge ve. Mais kana nge me kuzwa visite ya mpangi ya paroisse, ya ke pesa nge kilengi. Na nge, nge ke na tala ya ke kaka visite nge me pesa yandi, mais nge zaba ve wapi kilengi ke na yandi na ntima, na yina yandi me kuzwa visite yina. Ba mambu ke mingi yina beto lenda sala na ntangu ya carême. Kusambila, kujeûner, pour ceux qui le peuvent évidemment, parce que tout le monde ne peut pas jeûner. Et quand on parle de jeûne, il ne s'agit pas que de la privation de nourriture. Nge lenda jeûner na disumu mpe, c'est-à-dire que nge ke sala effort na kuéviter disumu na journée, nge me zonza ti yayi journée ya munu ya jeûne. Bubu yayi ke journée ya munu ya jeûne, mu ke kota ve na kutonga, mu ke kota ve na kukipe ba mambu ya ba bantu. Parce que ni ba mambu ya fieti fieti yina ke bwisaka beto na masumu, et beto ke lenda ve kusambila. Parce que beto ke kwenda gérer ba futilités, ba mambu ke na valeur ve, nous nous accrochons à ces futilités-là, et le temps passe, le temps yina beto zola lutisa na kusambila, ou na kusala apostolat, na kusala kima ya nkaka, ni yina beto ke na kulutisaka na bamambu yina ke ve na valeur. Ni kuna ba ke na kuzonza na beto ti, de nombreux saints étaient convaincus que l'aumône vient en aide aux âmes du purgatoire. Mais na ntangu yina nge ke na kusala aumône yango, il faut nge pesa intention. Ya ke ve ti nge me pesa kaka, nge me kabula, et puis imeni. Pour que aumône yina servir na bilunzi ya purgatoire, nge fwana kupesa intention na kati ya ntima ya nge. Sacrifice yayi mu ke na kusala samu na kilunzi ya un tel. Sacrifice yayi mu ke na kusala, kukabula yayi mu ke na kabula yayi samu na bilunzi ya purgatoire. Nge fwana kuvanda na intention yina. E kana nge ke na kusala yawu na ntima ya luzolo, Nzambi ke zaba kundima dikabu yango samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire. Bayaya, beto ke lomba diaka mwa nzimbu avant beto continuer. Judas un pécheur timide, quand il fait deuil apaisé, souvent sa bouche hypocrite le trahit par un baiser. Lorsque Dieu daigne répandre tout son sang pour les pécheurs, quel chrétien peut se défendre d'y mêler au moins ses pleurs, puisque c'est pour nos offenses que ce Dieu souffre aujourd'hui. Apprenons par ses souffrances à ne vivre que pour lui. Bayaya ya luzolo, beto ke kota na témoignage yina kele na livre 365 jours avec les âmes du purgatoire du père Marcelo. Sainte Catherine de Russie faisait pénitence pour les âmes du purgatoire. Elle affronta 40 jours de souffrance pendant le carême en suffrage pour l'âme d'un prince bien connu d'elle. Elle avait entendu parler de la vie scandaleuse de ce monsieur et elle réussit par ses prières à le convertir. Le prince mourut et la sainte vint à savoir que son âme était en purgatoire et devait y demeurer longtemps à cause de sa vie scandaleuse sur terre. Sainte Catherine dit à Jésus : Seigneur, je veux, moi, souffrir ce que souffre ce prince dans l'autre vie. Jésus exauça sa prière. Sainte Catherine tomba malade et souffrit dans son lit pendant 40 jours d'atroces tourments qui ne lui laissaient aucun répit, même la nuit. Il lui semblait être sur un lit de feu. L'âme du prince fut libérée du purgatoire par ces douleurs que la sainte voulut bien affronter. Un jour, pendant que sainte Catherine priait, elle vit l'âme du prince s'envoler, toute joyeuse, au ciel. Bayaya, na témoignage yayi, beto ke na kuwa wapi mutindu Sainte Catherine me vukisa kilunzi ya purgatoire. Yandi vandi sala ba pénitence samu na bilunzi ya purgatoire. Kilumbu mosi, yandi me baka décision ya kusambila, ya kutala mpasi pendant les 40 jours ya carême, samu na kilunzi ya prince mosi yina yandi zabaka mbote. Yandi vandi kuwa Wapi luzingu vandaka na prince yina? Luzingu ya yimbi awa na ntoto. Kasi yandi me sambila, Nzambi me kuwa misambu ya yandi. Prince yina me kuchanger luzingu. Na manima, prince yango me kufwa, e Sainte Catherine, na kati ya bamisambu ya yandi, yandi me zaba ti kilunzi ya prince yina vandaka na boloko ya purgatoire, e yandi zola durer kuna na purgatoire, samu na luzingu ya yimbi yina yandi nataka awa na ntoto. Ni kuna Sainte Catherine ke zonza na Jésus: Mfumu, mu zola kutala mpasi yina prince ke na kutala na boloko ya purgatoire. Jésus me ndima musambu ya yandi. Ni yau yina Sainte Catherine me kuzwa maladi, ye yandi vandi tala mpasi, ya vanda ntangu, ya vanda mpimpa, na ntangu na mpimpa, yandi vandi tala mpasi ya kulutila. E mpasi yango me durer carême nyonso, donc 40 jours. Na manima, kilunzi ya prince yina me vanda libéré na boloko ya purgatoire, samu na bampasi yina Sainte Catherine ndimaka samu na kuvukisa yandi. E ni kuna kilumbu mosi Sainte Catherine vandi sambila, yandi ke na kutala na vision kilunzi ya prince yango yina ke na kwenda na zulu. Bayaya, na témoignage yayi beto ke na kubakula ti Nzambi me pesa beto lenda ya kubasisa bilunzi ya bampangi ya beto na boloko ya purgatoire. Ce n'est pas facile. E bantu nyonso ve ke na dikabu yina. Mais kima ba ke na kulomba na beto ni musambu. Beto sala ce qui est en notre pouvoir pour soulager les âmes du purgatoire. Ata mwa diambu ya fioti yina nge ke sala, nge zaba ve wapi mutindu Nzambi ke utiliser yawu samu na bampangi ya beto yina me kufwa. Yi ke na bayina, tii na ntangu ya beto yayi, yi ke na bayina ke talaka mpasi ya kulutila samu na bilunzi ya purgatoire. Ba ke zonzaka yawu ve, ba ke publier-ke yawu ve, mais ke na bayina ke talaka mpasi samu na bilunzi ya purgatoire. E mu me zaba frère mosi, yandi ke même pas na suffrage. Mais bampasi yina yandi ke tala samu na bilunzi ya purgatoire, na beto muntu ke na suffrage, beto ke talaka yawu ve. Ya ke dikabu ya yandi, Nzambi pesaka yandi. C'est un don. Mais don yango yandi ke na ku exercer ya na kati ya mpasi, la souffrance, surtout na ntangu ya carême. Mpasi ya kulutila. Beto na yandi ke sambila ensemble, mais l'heure yandi ke raconter munu ya, mu ke zonza na yandi, ah, munu mu ke na suffrage, mais bampasi ya nge mu ke tala yawu ve. Mais j'ai compris que ya ke charisme ya yandi Nzambi pesa yandi. Il souffre. Il souffre. Yandi ke dia ve ngombe, yandi ke nwa ve malafu, babimbi mingi, mingi, mingi ba nimina yandi samu na bilunzi ya purgatoire. E mingi mpe ke kwiza vutula yandi matondo samu na bampasi yina yandi ke talaka. Na début, famille ya yandi vandi zaba ve, ba ke zonza na yandi beto kwenda l'hôpital, ba ke sosa kunata yandi na l'hôpital, parce que yandi ke na kulenda dia ve. Mais yandi kwiza comprendre que ya vandaka compassion ya yandi samu na bilunzi ya purgatoire. Ngolo me manisa, incapable de se lever. Yandi lendi sala 3 jours, yandi ke na basika ve na nganda. Famille me tala ti yandi ke ya kubela. Tii ba kwiza comprendre que na ba vendredi, na moment ya carême, ya ke façon ya yandi ya kuparticiper na compassion pour les âmes du purgatoire. Ni mutindu beto ke na kutala awa Sainte Catherine, yandi zabaka prince yango, yandi me zaba luzingu yandi nataka, yandi me tala ti si mu pesa yandi ve maboko, ya ke vanda mpasi, purgatoire ya yandi ke vanda inda. E yandi me lomba na Jésus, mu zola kutala mpasi na place ya bampasi na prince yina ke na kutala na purgatoire. Ya ke diambu ya luzolo, Jésus me ndima. E bampasi yango mpe yandi me tala yawu pendant 40 jours. Ya vanda mpimpa, ya vanda na ntangu. C'est comme si yandi vanda kulala na zulu ya mfulu ya tiya ba ke na kuzonza. Souffrance, ba douleur, nyonso yina yandi me supporter ya pendant 40 jours. Et na manima ya carême yango, yandi ke na kutala kilunzi ya prince yina ke na kumonter, ke na kwenda na zulu. Bayina ke na dikabu yina, ba ke talaka mpasi mingi samu na kuvukisa bampangi. Bilunzi ya purgatoire. Mais na manima ya ke vandaka kilengi, kana Nzambi me lakisa nge ti un tel me vuka na misambu yina nge vandi sala. Ni kuna nge ke bakula ti misambu yina nge ke sala yina, ya kele ya mpamba ve. Et ya ke pesa diaka nge ngolo ya kucontinuer na mission ya nge yina ya kuvukisa bilunzi ya purgatoire. Beto penser na bampangi ya beto bayina vandaka na makanda ya beto. C'est à nous de prier pour eux. Avant bayakaka sambidila bawu, beto mosi ya ke devoir na beto na kupenser na bayina vanda na makanda ya beto. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Sambila samu na bayina me kufwa na kati ya dikanda ya nge. Na manima nge sambila mpe samu na bilunzi nyonso ya purgatoire, samu ti mingi ke ve na bantu awa na ntoto yina ke nata bawu na musambu. Bayina vanda ve na église catholique ou basika yina ba ke sambidilaka bilunzi ya purgatoire. Beto sala ngolo bayaya. Beto profiter na ntangu yayi ya carême yina l'église me pesa beto. Yayi deuxième semaine, beto sala ngolo. On peut encore se rattraper pour ceux qui n'ont pas commencé. Beto sala ngolo na kuvukisa bampangi. Bawu mpe ba me zaba ti carême ke na kwisa, ya ke ntangu ya prière, musambu ya ntangu nyonso, ba ke na kuvingila misambu, ba ke zola bawu mpe ba profiter na ntangu yayi. Donc bayaya, beto zimbana bawu ve na misambu. Beto sala carême ya beto, mais sans oublier les âmes du purgatoire. Et moi, je pense que, en pensant à ces défunts, beto ke kuzwa plus ngolo ya kusambila. Parce que beto ke na but aussi, beto ke zola atteindre. Passer ce carême en soulageant les âmes du purgatoire. Bayaya, émission ya beto ya bubu yayi me manisa, vandaka kintwadi na beno Nathalie Bouelassa, na manima ya talatala me kuvanda Ghislain Eguya. Matondo na beno nyonso me kulanda munu. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel, et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Que ton oreille se fasse attentive.